soojusega on alati mingi jama. Kord on seda liiga palju, siis jälle liiga vähe. Kord tahaks sellest lahti saada, siis jälle seda juurde saada. Päris hästi on üsna harva, vähemalt meil siin Eestis. Füüsika õppimise võru võiks olla muuhulgas selles, et me oskame elus paremini hakkama saama. Kas füüsika aitab meil teha nii, et suvel on natukene jahedam ja talvel jälle natukene sooja? Ilma, et selle eest me peaks midagi maksma. Toas on kaks ämbri. Ühes neist on kuum, teises täitsa külm vesi. Nagu näete, pilt on üsna igal. Lihtsalt seisavad kaks ämbri. Põnevaks ajaks siis, kui me võtame appi termomeetri ja vaatame, kuidas veetemperatuur ämbrites muutub. No, te oskate ju ise ka väga hästi selle katse tulemust arvatavasti ennustada. Tunni või paari pärast on vesi mõlemas ämbris ühesuguse temperatuuriga. No, selline umbes toe soe. Miks? Sest ämbrite vahel toimub soojus ülekanne. Sooja veega ämber soojendab õhku toas ja õhu kaudu liigub soojus teise ämbrini ning soojendab seda ise samal ajal jahtudes. Selle kohta öeldakse, et kehad on soojuslikus kontaktis. See võib tunduda tavaline ja igav. Aga see tunne on petlik, sest mõelge ise, me saime just teada, mis juhtub alati, kui erinevate temperatuuridega kehad on soojuslikus kontaktis. Soojus hakkab liikuma soojemalt kehalt külmemale, kuni temperatuurid ühtlustavad, ehk saabub soojuslik tasakaal. Nüüd võime võtta ämbri külma veega, siseneda talve ajal sellega mõnda liiga soojaks köetud kontorisse, ka ilma termomeetriga kontrollimata võime olla kindlad, et kohe pärast sisenemist hakkab köetud kontoris soojus liikuma minu külma ämbrisse, kuni selle temperatuur võrdsustub temperatuuriga kontoris. Kui selle veeämbri nüüd koju viid ja kodus on külm nagu hundi laudas, siis võin olla kindel, et soojus hakkab sellest minu tuppa liikuma ja tuba hakkab soojenema. Kas ma just panin? Sellega toime väiksemat sorti sulitembu. Tassisin kellegile teisele kuuluvat soojust ehk energiat endale koju. Tundub tõepoolest nii. Mõtleme nüüd teisiti. Külm tuba on nagu talv, soojakontor on nagu suvi. Kas ämbriga saa suvist sooja talvisse tuppa tuua? Miks mitte? Peame lihtsalt hoolitsema, et soojus ämbrist kaduma ei läheks. Sest, eks ole, mõnikord on hea, kui soojus alati soojalt kehal külmemale liigub, aga teine kord ei ole see hea. Muidugi soojust peab ka piisavalt palju olema, et tassimine end ka ära tasuks. Hakkame uuesti otsast pihta. Nüüd juba mitte ämbrite, vaid päris asjade, nagu majade reaalne talvine energiavajadus. Päikese energia, päikese paneelid. Kus üles füüsika vägevus on siin selles, et me saame ise päris palju asju arvutada. Kui me küsime, kui palju soojust, siis kasutame valemit Q võrdub C korda M korda delta T. Küsime, kui kiiresti, siis kirjutame võimsuse kohta P võrdub Q jagada T-ga. Võimsust mõõdetakse wattides, James Watti järgi. Seepärast tähistatakse seda kaksik V-ga. Proovime kõigepealt lihtsamaid asju. Oletame, et meil on liiter vett keedukan, mille võimsuseks loeme 2 kilovatti. Kui palju aega kulub selleks, et vesi keema läheks, kui toatemperatuur on 20 graadi? Eks ole, kõigepealt me ütleme, et kuna meie vesi on arvatavasti soojuslikus tasakaalus teiste toas olevate kehadega, siis on ka selle veetemperatuur 20 graadi. Peame vee kohta veel teadma, kui palju tuleb ühe vee kilo sisse energiat panna, et selle temperatuur tõuseks 1 graadi võrra. Ja nimetame seda erisoojuseks. Ja vee erisoojus on teatavasti 4200 jouli kilogrammi graadi kohta. Edasi on justkui lihtne. Soojus hulgaks saame 4200 korda 1 kilogramm korda 100 miinus 20 graadi on 336 000 jouli. Võimsuse valemist saame avaldada aja. Kuna P on Q jagatud T-ga, siis T on Q jagatud T-ga. Ehk 336 000 jouli jagatud 2000 wattiga on 168 sekundit.
ehk veidi vähem kui 3 minutit. Me ju ei taha, et meie maja talvel üle kuumeneks. Muidugi mitte. Aga meil on vaja juurde täpselt sama palju energiat, kui majas soojus ülekandes välja läheb, kui maja hakkab talve saabudes välisõhuga soojusliku tasakaalu otsima. Ja teadagi, mida parem on soojusisolatsioon, seda vähem energiat maja kaotab. Kui suurt soojushulka meil siis vaja on? Et arvutust on veidi keerulisemad, sest mängu tuleb sõber kilovatt tund ja mitte kellegi ei meeldi viikud teisendada. Aga kui sööksime ära ühe maitsva võileiva ning asjaga ikkagi tegeleksime, siis saaksime teada, et kui minu maja energia märgis klass on B ja kui seal on ruutmeetrit nii sadakond, siis aasta jooksul kuulub mul umbes 15 000 kilovattundi energia. Ehk umbes 5400000000000 standardkujul. Me ütleme, et 5,4 korda 10 astmes 10 tšauli. Kui suur peaks olema see ämber, millega saaks selle soojushulga kaasa võtta? No ja, sinna peaks mahtuma 30 tonni vett või selle ruumale peaks olema umbes 30 kuubmeetrit ja soojendama seda vett peaks umbes 50 graadi võrra. Päris suur ämber. Aga 10 korda 10 meetrit suurne bassein, kus on 2,5 meetri jagu vett. Ei tundugi väga suur. Pealegi vee võib asendada liivaga ja see on mul maja all nii kuid nii olemas. No tõsi küll, et liiva meil kuluks palju rohkem, sest sinna mahub massühiku kohta vähem soojust. Me ütleme füüsikalises keeles, et liiva eri soojus on väiksem kui vee eri soojus. Aga eks saaks hakkama ka sellega. Huvitav on see, et Soomes hiljuti käivitati ettevõte, mis tegeleb täpselt selle sama teemaga. Soojus on liiva sisse talletamisega. Aga nüüd päris kuulsaks saanud ja siin lingil sa võid lugeda rohkem selle ettevõtte kohta. Kokkuvõtteks. Pange talvel selga sooja joppe ja vaadake, et teie elupaik oleks päris hästi soojustatud. Muidu saabub soojuslik tasakaal nii kui nii. Aitäh vaatamast! Ja mine vaata ka teisi videopsi videod. Me teeme need füüsika videod koostöös loodusainete õpetamise ekosüsteemi pakkuva iduettevõttega praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppematerjalidega ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui sa ei ole veel praktikaliga tuttav, siis uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee